Юлашки шӑнкӑрав. Камӑн асӗнче юлман-ши вӑл? Хумхану туйӑмӗ, ачалӑх хыҫра, умра пуласлӑх, пӗлменни, ҫӗнни. Хисеплӗ куракансем, ҫак кунсенче юлашки шӑнкӑрав сассине итлекенсем. Эсир ачалӑхпа сывпуллашатӑр, савӑнатӑр, малашлӑх сире пурне те илӗртет. Пурнӑҫ яланах савӑк пулассӑн туйӑнать. Ҫапла пултӑр та. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сире хӑвӑр ҫулӑра шыраса тупма, телейлӗ пулма сунать. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, хаклӑ та хисеплӗ куракансем. Саламсен кӑларӑмне чӑтӑмсӑррӑн кӗтекенсем. Ку эрнере саламсемпе хаваспах паллаштарма хатӗр эпир. Телей вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме. Ҫумра ҫывӑх ҫынсем пулсан телей те пулатех. Эпир те паянхи савӑк кун хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламласшӑн, чуне йӑпатасшӑн. Пирӗн йӑмӑк, аппа Татьяна Флегентовна Яковлева 1963 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Мӑн Этмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ май пӗчӗккӗлех ӗҫ тӗлне пӗлнӗ. Шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ. Шӗмшеш вӑтам шкулне ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Мускав хулине кайнӑ. Ӗҫе вырнаҫнӑ. Анчах чунӗ, кӑмӑлӗ унӑн ялтах пулнӑ. Пӗрмай ял тӑванӗсем пирки шутланӑ вӑл. Тӑван ҫӗре таврӑнса Улатӑрти техникума вӗренме кӗрет. Хӗрлӗ дипломпа бухгалтер ӗҫне алла илет. Тӑван яла таврӑнса Выла хуҫалӑхра малтан бухгалтер, кайран тӗп бухгалтер пулса ӗҫлеме тытӑнать. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш патшалӑх университетне, экономика факультетне вӗренме кӗрет. Вӗренсе пӗтерсен ҫак ӗҫре 10 ҫул ӗҫлет. Ӗҫне кура хисепӗ тенешкел ҫитӗнӳсемпе палӑрать. Вӑл яланах тӗрӗслӗхшӗн тӑрӑшать. Ҫынсене пулӑшасси, тӗрӗс сӗнӳ-канаш парасси унӑн тӗп тӗллев. Ӗҫленӗ хушӑра ялти пухура ӑна ял совет председательне суйлаҫҫӗ. Ертӳҫӗ пулса вӑл 10 ҫул тӑрӑшать. Ял пурнӑҫне ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе ырми-канми вӑй хурать. Кил-ҫурта кӑвак ҫулӑм кӳртесси, ҫулсене тепӗр хут савса тасаттарасси, ҫӗнетесси Татьяна Флегентовна Яковлевна тӑрӑшнипе пулса иртет. Мӑн Этмен ялӗнчи шкула Слава Никитин усламҫӑ пулӑшнипе ҫӗнетме май тупать. Унӑн ырӑ ӗҫӗ пирки нумай калама пулать. Ҫавна курах ялти ҫынсем ӑна аякранах курса ырӑ кӑмӑлпа сывлӑх, телей сунаҫҫӗ. Халӗ Татьяна Флегентовна ялти фермер. Сергей Петрович Волков патӗнче тӗп бухгалтер пулса ӗҫлет. Сергей Петрович унӑн патӗнче ӑста та тӑрӑшуллӑ Татьяна Флегентовна ӗҫленӗрен хӗпӗртет. Халӗ пирӗн йӑмӑк ялти амӑшӗпе Валентина Ивановна Яковлевпа Ваня ывӑлӗпе пурӑнать. Пирӗн кил-ҫурт нихӑҫан та пушӑ тӑмасть. Татьяна пире яланах тараватлӑ, кӑмӑллӑ кӗтсе илет. Выльӑх-чӗрлӗх усраса, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе пур енчен те пулӑшма тӑрӑшать. Эпир ӑна нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Телейлӗ, сывлӑхлӑ пулса Ваня ывӑлӗнчен пархатар курмалла пултӑр. Хӗре чӗрешӗн канлӗх юк теҫҫӗ. Эсӗ те, Татьяна Флегентовна, яланах ӗҫе юратса пурнӑҫлатӑн. Тав тӑватпӑр, ыр сунатпӑр. Чӗререн юратса саламлаканӗсем аппӑшӗсем, йӑмӑкӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, амӑшӗ, ывӑлӗ Ваня, мӗнпур тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй-картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларар-и, ыталанса юрлар-и, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларар-и, ыталанса юрлар-и, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Кӑмӑл ҫумне кӑмӑл хире-хирӗҫ. Калаҫу пуҫларӑм кӑмӑлна кура. Саншӑнах юрлатӑп ҫак юрра. Кӑмӑл ҫумне кӑмӑл хире-хирӗҫ. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпӗ Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Олег Сергеевич Паталов Елена Анатольевна Паталовӑна саламласшӑн. Вӑл Мускав хулинче пурӑнать. Елена Анатольевнӑна хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫутӑ ӑраскал сунатӑп. Сӑн-питре яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтер. Ҫак асамлӑ кун сана таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сунатӑп. Пурнӑҫри йывӑр самантсем тӗтре пек сирӗлсе куҫран ҫухалччӑр. Малашнехи пурнӑҫу символ пек тутлӑ пултӑр. Ҫукки пулсан та пури хутшӑнтӑр. Тараватлӑхна ҫухатмасӑр тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Чунтан хисеплесе Владимир Асхва юррине парнелетӗп. Ик чун утаҫҫӗ, телей шыраҫҫӗ, кашни хӑй сукмакпа. Уйрӑлнӑ ҫулӗ хыҫра ҫухалчӗ, вӑй ҫук пуль таврӑнма. Ҫут ҫӑлтӑрсӑр уйӑх, тӑлӑх та урӑх, пӗр-пӗринчен халӗ пит аякка. Ҫумӑн утасчӗ алран тытса. Хӑҫан каймалла? Ыран тухса каймалла. Нумайлӑха-и? Ӗҫсем ӑнса пырсан виҫ-тӑватӑ хурлан ҫаврӑнса ҫитмелле. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, ҫумӑр пекех иртсе кайрӑн. Сӑнран палламарӑн, ҫынсен те чарӑнмарӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Иртсе кайрӑн, палламарӑн, манса кайрӑн мана. Кунсем иртеҫҫӗ, ҫулсем вӗҫеҫҫӗ, ҫук санран сас-хура. Алӑксем уҫӑ, чӗрере пушӑ, пулсам эс ман хӑна. Алла мантмасӑр, пӗр такӑнмасӑр ҫӗкленес ҫук пулӗ ҫӳл тӳпене. Чун туртӑнать санӑн енне. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, ҫумӑр пекех иртсе кайрӑн. те чарӑнмарӑн. Эсӗ мана манса кайрӑн, анчах эсӗ мана манса кайрӑн. Ҫумӑр пекех иртсе кайрӑн, сӑнран палламарӑн, ҫынсен те чарӑнмарӑн. Эсӗ мана манса кайрӑн, иртсе кайрӑн, палламарӑн, манса кайрӑн мана. Иртсе кайрӑн, палламарӑн, манса кайрӑн мана. Манса кайрӑн. Черетлӗ саламра шӑрҫаланӑ сӑмахсем те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра янӑрама тивӗҫ. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑра ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинчи шӑл тухтӑрӗн ҫумӗ пулса тӑрӑшакан ытарайми юлташӗ Виктория Ивановна Никитина хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫурхи кун пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, чи илемлӗ чечек пек хитре чиперккене ҫак кӑларӑмра манӑн чунтан саламлас килет. Виктория Ивановна 23 ҫулта ҫеҫ пулин те пурнӑҫ ҫулӗ ҫинчи ҫитӗнӳсемпе ҫывӑх ҫыннисене пӗрре мар савӑнтарнӑ. Сӑмахран, Виктория шкулта чухнех тӗрлӗ олимпиадӑсемпе конференци, соревнованисене ҫӳресе мала тухатчӗ. Тӑрӑшулӑхӗ пысӑккине кура Аслӑ Чемен шкулне медальпе тата хӗрлӗ аттестатпа пӗтерме пултарчӗ. Ун хыҫҫӑн хулари медицина учрежденийӗсенчен икӗ дипломпа вӗренсе тухрӗ. Паянхи кун юратнӑ ӗҫӗнче тӑрӑшать, ир тӑрсассӑн ӗҫе васкать, ӗҫтешӗсемпе ирттернӗ кашни куна хаклать. Унсӑр пуҫне Виктория Никитина тӗлӗнсе каймалла ырӑ кӑмӑллӑ, шанчӑклӑ тус-юлташ. Вӑл нихӑҫан та йывӑрлӑхра тусне пӑрахмасть. Тусӗсем, тӑванӗсем пирки самантлӑха та манса каймасть. Ҫакӑншӑн эпӗ тата та ытларах хисеплетӗп Патӑрьел районӗн пикине. Ҫуралнӑ кунпа саламласа сана, Виктория тусӑм, эпӗ уявпа чунтан саламлатӑп. Утас кун-ҫулу такӑр пултӑр санӑн. Ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр, чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, кӑмӑлу тулли пултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Эсӗ ҫак пурнӑҫра телейлӗ ҫын. Сан юратнӑ савни, тусусем, ҫумра ҫывӑх тӑванусем пур. Вӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал та ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Нихӑҫан та ан чирле, ҫулсем иртсен те чунупа ялан ҫамрӑк юл. Сӑн-пит ҫутӑ йӑл-кулӑпа тултӑр, куҫусем телейпе ҫиҫчӗр. Эпӗ сана юрататӑп, сан пек юлташ пурришӗн мухтанатӑп. Ӑшӑ салам вӗҫтерекенӗ ҫывӑх юлташӗ Мария. Кӗл, кӗл, кӗл чечекӗ пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ куҫа. Анчах эпӗ пӗлетӗп иртнине асра тытатӑп йӗпписем. Чикеҫ, кӗл чечекӗн суранӗ хальхи кун та сывалмарӗ чун-чӗрем. Йӗрет. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илемӗ пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр куҫсене, анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма еппипе чышӑнатпӑр, тарӑнах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре, кӗл чечекӗн йӗппи пур. юратни. Маншӑн эс чи хитри, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни, маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни, маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни, маншӑн эс чи хитри. Урамӗсем симӗс выртнӑран, чӳречисем уҫӑ тӑнӑран кӗрсех тухас терӗм тус-тӑван, манӑн чӗрем ҫапла хушать, мӗн тӑвас? Хисеплӗ куракансем, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Сирӗн те ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫуралнӑ кун е ытти паллӑ уявпа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама кӑмӑл пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫурта ҫитӗр. Наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 Чипер пурӑнӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.